rira ubutunzi we iyaba uko dukunda amafaranga we iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we iyaba uko dukunda amadolari we iyaba ariko ngo ariko dukunda Yesu we tuzamura Imana cyubahiro yego yego Prime sokina Pema sikalaride Petsa Ailako Faranga Niko yememe Chitegererezo Ube chitegererezo no kwifaranga No kwifaranga Ugeze guhura n'umukire we Amwe bakize cyane kurusha abandi Ndamubaza ate suragana imuvyeyi we Icyamba ngongera nkaba umusore we Maze nkitwarira ubutunzi bwanje Iyaba uko dukunda amafaranga we iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we iyaba uko dukunda amafaranga we iyaba ariko dukunda Imana yaduhaye ubuzima we tugira gusa yego iyaba uko dukunda amafaranga we iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we nomela kasimela iyaba uko dukunda amafaranga iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we sanga urebe uko umeze uraberewe uri smart uri sawa uri muzima uko wikunda yaba ariko wakundaga Imana bwira mugenzi wawe ngo ubera abandi citegerereza iwacu niho nzicara nkaruhuka we sinzongera kwiruka we habe no guhagarara inyuma y'ibihe we zaba ndi kumwe no mugenga w'ibihe we pagase mu gihe kitazashira tuzabana na jambo masazo ijambo tuvugire ijambo mvugire wino tujane mugenzi we iyo tujane heza kurutaho dutuye tuzabana na jambo masaduha ijambo tuvugire ijambo imbere ya jambo wino tujane Yesu we ni wowe utazazika fata ukuboko tujane ukomeze unereke inzira izuba rirarenze kandi inzira ni ndende wino tujane mugenzi we iyo tujane heza kurutaho dutuye tuzabana na jambo masaduha ijambo yo Mubuto bwanje nibuka inyuma y'imisariko ngwirasizewe nabashije bandutawe uko nakwiruka inyuma y'imisi nayo ntisigewe negereye n'abakambwe ubangiri n'amisumbi zindi mu buzima je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux je n'ai jamais trouvé aïe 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 namashije Bibiliya ayi igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri we hakurya yarwo ruzi iwacu niho zicara sinzongera kwiruka habe no guhangana inyuma y'ibihe zaba ndi kumwe n'umukenga w'ibihe mpagaze mu gihe kitazashira
tuzabana na jambo maze aduha ijambo tuvugira ijambo imbere ya jambo. haguruka mukunzi wanjye we wino tujane dore itumba rirashize uburavyo burabije ku isi igihe cyo kuzwigira kinyoni nacyo kirageze yemewe. wino tujane Ngwino wezi we ngwino iyo tujaniye za kurutaho dutuye tuzabana na jambo ntabwo yewe ntabwo ari inzira yoroshe ntabwo ari inzira yoroshe sukurikira Yesu akuyobora inzira ikomeye azazorosha. haleluya Haleluya. bagaragu b'Imana barakoze, Imana baheze umugisha. Amen. Pasiteri yaganiriye amagambo meza, yinjira no mu gikorwa cyiza cyo gufasha Imana guheza umugisha. Amen. Fundraising izigora ariko azayishobora, kandi ni byiza ko tugomba gufasha kuko ejo nanje muzamfasha, ejo tuzafasha undi. Ni ku isi iteye, ni aba nibo twagiriye neza uyu munsi, ejo nabandi, ejo bundi nabandi, ejo bundi nabandi. Fundraising ni igikorwa cyiza. Nariko nsoma amagambo yo mu gitabo cyo mu Kuva, ubwo Mose yabwiraga ubwoko bw'Isiraheli ngo bakore fundraising, iwe wenyine ngo ageze ubwo babwira ngo Uwiteka Imana iravuze ngo murekera, ngo baratuye kugeza ubwo batura inyuzi urudodo, mbese batanze ituro kugeza ubwo bagera ku rudodo, ngo arababwira ngo ndategetse hamwe n'Uwiteka ngo ntiyagira umugore cyangwa umugabo ngo ngera gutangira Imana ituro, ngo murekera iryo ngo mwatanze rigeze gute yahagije. Revera nawe yadukoresheje ikintu bituma ntekereza ayo magambo. Imana guheza umugisha. Amen. Muvandimwe umaze kubwiriza dukomere Imana amashyi. Kugwawe ruhande ubane n'umuntu wese amahoro. isi intambara ifite nuko tutabanye mu mahoro. Twobana n'amahoro n'isi, kare hakurya iwacu ikituteje ibibazo nuko tutabanye mu mahoro. Twosabana n'uriya muturanye nawe agasabana nanje, n'undi agasabana n'undi, twobana amahoro. Niba bishoboka kugwawe ruhande ubane n'umuntu wese amahoro. Ubarikiwe sana. Kandi aravuze ngo nta muntu wobaho adafite undi, tibishoboka. Kuriya byose bizozenguruka ariko tiwobaho uri wenyine ntizokunda. Yavuze ijambo ryiza, yavuze ngo habe no ku rupfu rwawe ukeneye umuntu tuzishinguraga. Habe n'umurambo wawe uradukeneye cyane kabisa, kuko tuziterura tuzoguterura. Arabwirije kabisa. Twokumva yangaya tugahudumiya tugataha mukayakurikiza ko mukunda rerere uko ikindi niki. No kumva yawe ukeneye umuntu, kiriya gitaka ntaho uzokigushiraho, ntabwo uzicishiraho, hariho abantu bazokigushiraho. Rero niyo mpamvu tugasuzugura umuntu. Iyo bari umukene ukaba umutunzi, ubutunzi bwawe ntibuzogushingura nta muntu uhari. Bizoba ngombwa ko mpaboneka ngushingure. Ndi umukire, ndi umukene, nzokuja hejuru kandi ntuzikunguza. Ayaye twaba twumvikana nawe, tutoba tutumvikana nawe, kumva yawe nzohaza, tuzovuga ngo gwereka ntabonekemo.
ubane n'umuntu wese amahoro. kanaje nganira y'umwuka mbaye kugira ngo tukomeze n'izindi gahunda. Abikigiye ntibashaka ukuri, ukuri kuri kubajya mu matwi. Abikigiye ntibashaka komo kwibisebe. Sawa, kamvuge nanje nyamutoya twinjire mu gitaramo. Siko kwiza kanya gato gusa. Igitabo cha Tito, urwandiko Paulo yandikiye Tito, igice cha 2 umurongo wa 7. Tito wacu ruboneka yabwirije amagambo na bitasa nahindutse muka nayangarurira nzo yavuga hesho. Tito igice cha 2 umurongo wa 7. Bibiri iravuze ngo wiyerekane muri byose nk'icitegererezo. Wiyerekane muri byose nk'icitegererezo cy'imirimo myiza. cy'imirimo myiza. Kandi mwigisha ryawe. kandi mwiyigisha ryawe. Ugaragaze uko uboneye. ugaragaze uko uboneye. Udapfa gutera waraza. udapfa gutera waraza. Murongo 8. N'ijambo ryawe ribe rizima. n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo. ritariho umugayo. Kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha. kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga. amware atabonye ikibi yakuvugaho. Subiramo. Wiyerekane muri byose nk'icitegererezo cy'imirimo myiza. wiyerekane muri byose nk'icitegererezo cy'imirimo myiza. kandi mwiyigisha ryawe ugaragaze uko uboneye. kandi mwiyigisha ryawe ugaragaze uko uboneye. udapfa gutera waraza. nta gutera waraza. N'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo. umva, n'ijambo ryawe wirinde ribe rizima ritariho umugayo. kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha. kugira ngo umuntu utagukunze cyangwa utagukeneye amware atabonye ikibi yakuvuga. inama zirakogwa gwishwe barashaka kuduhitana. bazadukura he bazatubona hehe kw'Imana ari ifite urufunguzo. ibiduhiga ntibizabura n'abaturwanya barakomeje. ariko Imana nyir'ijuru n'isi ivuganye nawe nonaha. ibiduhiga ntibizabura abaturwanya barakomeje. ariko Imana nyir'ijuru n'isi Mana we ivuganye nawe nonaha. katuganira umwanya muto ijambo rivuga ngo kubera isi cyitegererezo. Ndio muda kidogo sana nikaya. kubera isi icyitegererezo. baba we turi mu gihe kigoye kandi kiruhije. kare nababwiye ngo abisi ntibashobora kutwemera kubera kuko titurabisi. turi mu gihe isi dushaka impamvu. turi mu gihe isi dukeneyeho igitutsi cyangwa se isi ikeneye ko batuvugana. aya magambo umugaragu w'Imana Paulo yandikira Tito. uyu mugaragu w'Imana Paulo yamwohereje kuyobora itorero ry'Ikereti. Ikereti ngo ni ahantu nakagwa kari hagati y'inyanja ya Mediterane. Paulo ngo amwoherezayo aramubwira ngo genda uzoje kuyobora bano bawe. kandi ngo yoherezayo Tito ari abayuda ariko Tito ngo akaba umunyamahanga. bari abantu bagiraga agasuzuguro batabashaga kwemera undi muntu utari mwene wabo.
Pawulo yoherezayo Tito aramubwira ngo genda uzoje gutunganya uzasigaye bidatunganije. Ariko aramubwira ngo abantu nkoherejemo baragoye, ni babi, baragoye cyane. Ikintu gusa kizotuma ubana nabo mugahuza mugashorerana nuko uzobabera icyitegererezo. Amen. Haleluya. Haleluya. Turi mu isi itadukeneye, turi mu bantu batadushaka, tujana n'abatadukunze, duturanye n'abatadukeneye, turamukanya n'abatatwifuriza ibyiza, ariko ikizotuma tubana nabo nuko ubabera icyitegererezo. Ndiyo. Amen. Icyitegererezo ni mu isi. Pawulo aramubwira ngo Tito we wiyerekane nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, wiyerekane nk'icyitegererezo muri Nyabiheke, amakuru azavugwa agenda yongera agaruke, yongera asubigwemo, yongera agaruke, ariko ubere Nyabiheke icyitegererezo cy'imirimo myiza. Kubera kuko ibiduhiga byo ntibizobura. Amen. Haleluya. Haleluya. Biduhiga ntibizobura. Aravuga ngo wiyerekane nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, aravuga ngo no mu magambo yawe Tito ntugapfe kuvuga amagambo upfa gutera waraza. Uzuvuga ijambo umenye ngo rino jambo ubwo ndivuze ntangaruka rizongaho. Niko hahandi mwene data yagarutse kuvuga neza undi muntu, kuvuga neza undi muntu biraruta byinshi. Kuko uzuvuga umuntu nabi ejo nawe bakakuvuga icyo umuntu azabiba nicyo azasaro. Aramubwira ngo ubicitegererezo ngo kugeza ubwo ababisha bawe bashaka impamvu bakayibura, ugomba kubera abayuda icyitegererezo. Usomye runo rwandiko neza, Pawulo yamubwiye amakuru, aramubwira ngo kugeza ubwo uzohindura imirire yawe. Nusanga abayuda bakunda bino biryo wowe utabikunda, ngo uzobirye kubabera icyitegererezo. Nusanga amataku bataza bakenera ko wambara ishati, uzambara ikoti kugira ngo ubabere icyitegererezo. Icyo utari ukunze uzogikore kugira ngo babandi ubabere icyitegererezo. Aramubwira ngo uzohindura indyo, nusanga bakunda bino biryo utabikunda uzobireke urya ibyo bakunda kugira ngo ababisha bawe babura aho bakuhera. Umva kaza, hari ibyo twigoma kugira ngo tugere ku wenda, hari ibyo tureka kugira ngo tugere ku bindi, hari ibyo twigoma kugira ngo dusayidie abandi, kubera isi icyitegererezo. Atukuzwe sana. Haleluya. Amen. Kubera isi icyitegererezo nicyo kitunani. Tukiri hano ku isi ntabwo bizokunda ko twobana twese gutya ngo dushorerane, kuko abantu duteye ukuntu kutariko. Umwe afite imiterere keretse twubahirije bya bindi mwene data yavuze ngo ukihanganira integeke za mugenzi wawe. Ariko isi idukeneyeho impamvu, isi kiraduhiga, isi iradushaka. Icyo tuma gusa tubana n'isi igatuza ikemera tukayiyobora nuko yibera icyitegererezo, kandi icyitegererezo cy'imirimo myiza. Icyitegererezo cy'imirimo myiza yabivuze mwene data, numva biramanutse. Nari nahawe ijambo rivuga ngo umuntu wese izina ryiwe ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo azojugunywa mu nyanja yaka umuriro. Ejo mukazorigarukaho. Umukwe n'umugeni baramagara bati ngwino, niba nawe umvise hamagara uti ngwino,
amina bibecho dorarasana n'ibicuwe amaso yose asabema nanone amen amen Yesu mwana w'Imana mwana we aje wananditsemo dolongeza la Yesu mwana w'Imana naje wananditsemo abamukunda twese abamukunda twaba turiho cyangwa twarapfuye tuzahindurwa duse nawe abantu bananiwe kubera abandi icyitegererezo imanza dufitanye n'ibibazo dufitanye wananiwe kwihanganira mugenzi wawe ngo umubere icyitegererezo agushakaho impamvu ayibure isi iri mu gukenera ngo igushotora ikumve yagukoraho nawe ukamukoraho yakuvuga nawe ukamuvugaho oya bera isi icyitegererezo kweli kabisa haleluya kugeza ubwo ababisha bawe bagushakaho impamvu bakagira gute bakayibura cyitegererezo Tito ugiye mu bayuda baragoye ugiye mu bayuda Tito we uri umunyamahanga Tito itonde gusa ikizotuma gusa mushorerana nawe mukumvikana niba kujana aho uzoja yamubwiye amagambo nkayabwiye Timoteyo aramubwira ngo abagore bakuru zo bafate nka nyoko abagabo bakuru zo bafate nka so abasore zo bubahe nkuko mu kigero cyawe abakobwa bato zo bafate nk'abashiki bawe uzobubahe uzobabera icyitegererezo ku buryo bazogushaka impamvu bakagira gute bakayiba bazaguhiga none ejo bakaguhiga ukabacika kuri bagazana muri ino nzira kugira gusa ngo ukunde ugire lakini kuwa kielelezo amen cyitegererezo cy'imirimo myiza garagaze mu bantu imirimo yawe abantu bo kuvuga kuko abantu niko duteye two kuvuga nabi ejo tukongera tukakuvuga nabi ariko nukuri kw'Imana iyo wabaye icyitegererezo cyonyine kiza gisibangamye imirimo mibi baza bakuvuga none ejo bakongera bakabuvuga ariko neza iyo uri mu murongo ukaba uri mu murongo uri icyitegererezo kizima nukuri kw'Imana biza bitinda bonyine bakongorerana bakavuga ngo nukuri twaramubesheye bonyine bakihindukiza kandi bagatangira bagatekereza guyereka twamuvuze gutya twakoze gutya ariko nitwara neza kagerageza uko nshoboye mu nkambi hano kubana n'abantu umuturanyi tukaramukanya uwafushije nkamusura uwakoze ubukwe nkabutaha ufite ushonje mfite icyo mfite nkakimuheza tukabana n'abantu bose amahoro basaba gutuka none ukwezi kwa kabiri ntukoza guhuruka bazabongorerana bakavuga ngo nukuri twarahemutse bakaza batangira ngo twobonana nawe twobonana iyo wabereye abantu icyitegererezo baza bagenda bagatsindwa iriya bakagaruka bagushaka bagusaba imbabazi tubabarire rubonekawe twagize tugira gutya ariko tumaze kugenzura neza turakurikirana ikintu n'ikindi twasanze twarakubesheraga kubera iki yatubereye icyitegererezo cy'imirimo myiza kubera kuko ibitugerageza zo tukiri hano ku isi ntibizobura bazotugerageza mu gitondo bazotugerageza nimugoroba bazotugerageza saa sita bazakugerageza mu myambaro bakakugerageza mu mvugo bakakugerageza mu mafaranga nta kantu inzira zose satani azazicamo kugira ngo arebe uko uteye ariko ikizotuma bitungana bera abantu icyitegererezo uzubangamirwa n'iki mu buzima bwawe ukagenda wihebye ngo baragututse ukagenda wihebye ngo bakuvuzeho nabi ukagenda wihebye ngo bimeze gutya oya iyo ugenzuye
bigize yararirimbye ngo byanteye kwibaza ngo imva n'imvano yabyo, byanteye kwibaza imva n'imvano yabyo. Aravuga ngo niwumva bakwita igisimba, niwumva bakwita inyamaswa, uzohindukire utekereze wibaza impamvu bakwise inyamaswa. Imva n'imvano yabyo. Atukuze sa. Haleluya. Ndafashwe kabisa. Batayarisha. Numvishe ko namaguru agororoka. Amen, haleluya. Amen. Niwumva bujya bakwisa umuntu, ntabwo ngo ari igihagararo. Umuntu usuye nguyu, umuntu n'ubumuntu. Niwumva umugore bamwisa umugabo, bujya n'ibikorwa bye. Tuzamuri Imana icyubahiro. Yego. Haleluya. Bujya niwumva umuntu bamwita igisimba, abandi bati ni inyamaswa, muntu bati ni igikoko, bati n'icyo ntazi. Byanteye kwibaza imvo n'imvano yabyo, byanteye kwibaza imvo n'imvano yabyo. Haleluya. Haleluya. Bimeze usugezura wisubiramo wibaza ngo se ko barangereranya n'inyamaswa, ko baranyita igisimba gute, ko barangira agasheri gute, himalakasiya. Umuntu usuye nguyu, umuntu n'ubumuntu. Niwumva umwana bamwisa umugabo, bujya n'ibikorwa bye. N'ibikorwa by'umuntu. Nguriya mwana ngo nubwo ari umwana ariko ni umugabo. Nguriya mugore ngo nubwo ari umugore ariko ni umugabo. Burya ngo ni ibikorwa bye. Cyitegerereze. Umuntu usuye nguyu tubona, si ikigihagararo, saya mashati, si ibi birato, saya makostime, si ibi bitenge. Umuntu n'ubumuntu. Kino gikorwa amaze kudukoresha, kiriya nicyo gikorwa cy'ubumuntu, kivuye ku ndibaza umutima. Niko ijambo ryatubwiye ngo umuntu wese atanga uko agize gute. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda Imana yaduhaye ubuzima we, iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko twese dukunda Imana yeme yaduhaye ubuzima we. Uwakugira inama yo kumenya Imana ngo witure imanza sana n'iy'abagabo we. Uwakugira Imana yo kumenya Imana ngo witure imanza sana n'iy'abagabo we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yeme yaduhaye ubuzima we. Inokasiya devo. Nigeze guhura n'umukire we, bamwe bakize cyane kurusha abandi. Amubaza ati surajahe mugabo we, longoza mandi malaka. Icyo ngo aravuga ngo icyampa ngo nkongera ngo nkaba umusore ngo nkitwarira ubutunzi bwanje. Icyampa indura ngongera nkaba umusore we, maze nkitwarira ubutunzi we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we. Iyaba uko dukunda amadolari we, iyaba ariko ngo iyaba ariko dukunda Yesu we. Tuzamuri Imana icyubahiro. Yego yego. Tume sokina. Pema sikalaride. Petsa. Aila.
ifaranga. Niko yememe cyitegererezo ube cyitegererezo no kwifaranga, no kwifaranga. Ugeze guhura n'umukire we, bamwe bakize cyane kurusha abandi, ndamubaza ate suragana muvyeyi we, icyamba ngongera nkaba umusore we, maze nkitwarira ubutunzi bwanje we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we, iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda Imana yaduhaye ubuzima we. Tugira gusa iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we. Nomela kasimela iyaba uko dukunda amafaranga, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we. Sanga urebe uko umeze, uraberewe, uri smart, uri sawa, uri muzima. Uko wikunda yaba ariko wakundaga Imana. Bwira mugenzi wawe ngo bera abandi cyitegererezo. Nabashije Bibiliya we, igitabo cyuzuye amateka y'ukuri we, hakurya y'abaruzi we, iwacu niho nzicara nkaruhuka we, sinzongera kwiruka we, habe no guhagarara inyuma y'ibihe we, zaba ndi kumwe no mugenga w'ibihe we, mpagaze mu gihe kitazashira, tuzabana na jambo maze ijambo, tuvugire ijambo, mvugire yemewe, wino tujane mugenzi we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo maze aduha ijambo, tuvugire ijambo imbere ya jambo, wino tujane Yesu we, ni wowe utazansiga, fata ukuboko tujane ukomeze unereke inzira, izuba rirarenze kandi inzira ni ndende, wino tujane mugenzi we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo maze aduha ijambo. Yo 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 yo. Inyuma y'imisari ko ngwirasizewe, nabashije bandutawe, uko nakwiruka inyuma y'imisi nayo ntinsigewe, negereye n'abakambwe ngo bagire inama isumba izindi mu buzima. Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux. Je n'ai jamais trouvé. Aïe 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 aïe. Nabashije Bibiliya, ayi igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri we, hakurya y'urwo ruzi iwacu niho nzicara nkaruhuka, sinzongera kwiruka habe no guhagarara inyuma y'ibihe, nzaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, mpagaze mu gihe kitazashira, tuzabana na jambo maze aduha ijambo, tuvugire ijambo imbere ya jambo. Haguruka mukunzi wanjye we, wino tujane dore itumba rirashize, uburavyo burabije kw'isi, igihe
cyo kuzwigira kinyoni nacyo kirageze yemewe wino tujane ngwino wezi we ngwino iyo tujaniye za kurutaho dutuye tuzabana na jambo tugirira ku kimana Yego. haguruka mukunzi wanje we ngwino tujane dore itumba ngo naryo rirashize we uburanga buranuye ku isi igihe cyo kuzwigira kinyoni nacyo kirageze ngwino tujane mugenzi we iyo tujane heza kuruta aho dutuye tuzabana na jambo azaduha ijambo tuvugira ijambo imbere ya jambo ngwino tujane mugenzi we iyo tujane heza kuruta aho dutuye tuzabana na jambo azaduha ijambo yo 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 atukuza sa bina la kasime bini malakati na rabo Paulo numvishe ko ibintu bifunguka ngo aje kurangira safari yiwe yandikira umugabo witwa Timote aramubwira ngo Timote we uzihute ngo uzoze kundeba kandi aramubwira ngo uzihute igihe cy'imbeho ngo kitaraba uzihute Timote kandi aramubwira ngo nzokubwira aho uzoca ariko Paulo wihute wishire bigikunze yewe mana we wihute wishire hakika mungoro haracha bizicharo we naurahamaga we tingwino we abandi bagutanze kwishira we mana we akawe haracha bizicharo we mungoro haracha bizicharo naurahamaga we tingwino we abandi bagutanze kwishira muwe akawe karacari zicaro we wabukererewe bagakiga we wabukererewe bagakiga wihute wishire
Haleluya!
Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini utaziona. Haleluya, haleluya. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Imara. Tangu misa kuta lo pepasio le visable. Turataramye Bwana sifiwe. Krome la rie. Kase kugira ngo abantu babazinira mu nzira bahave. Naridi mini sala tendre de visable. Uve mu nzira ndetse n'intebe yegereye inzira bayizinge kuko abantu barasa nabagabanutse. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Narebesheje Imana amaso sinapfa narayitumbiriye nkozi soni Filima. ayitege ibiganza ndiye muzira we elasikala Bwana sifiwe. atukuza baba. Niyegereje mushiti wanje Jonas kuwa kane twahuriye mu mujyi hariya T2000 ndamubwira ati tuje mu giterani wanyu ndabizi ko akunda Gitwaza biteye ubwo yamambwira ngo Gitwaza ngo ageze kwijisho ngo karigishijisho uyu munsi ushaka amakuru ya Gitwaza ukayabaza Jonas kandi cyo mukundira nuko akunda ijambo ry'Imana yamambwira ngo ahantu tugeze ngo uyu munsi turi igijisho wejo ngo niba bariko bigangwa amazuru sinzi kuntu yambaye tambwe ati none Jona tugendiri ya gutarame wanyu udahari ati genda uyu munsi wigijisho uzogaruke nako tuzokubwira umutwe none kuba yashe kandi mukundira ibintu bibiri kimwe nuko akunda ijambo ry'Imana Ndio nuko ari umusaza uri smart aki aza yambara neza Jona uramuzi pasta No. bangu waguruka Jona bangu waguruka bakubone nguri reba imyaka yiwe ariko reba ukuntu yambaye namusanze hari ya T2000 mu iduka yayagu ndamubwira ati ndakwemeye uzuza guhahira hano T2000 uvuye Nyabiheke akunda ibintu matakumba namuzi akunda ibintu biri nico mukundira kunda umuntu uri smart kuba smart mu mutwe no ku mubiri tukaba smart kuko satani Paulo yarabivuzega navyo hejuru y'imyambarire ubundi kujya umwambaro uzuvuga ubutumwa mbere yuko wigisha yego umwambaro uzutanga injiri mbere yuko wewe wivuga cyangwa se umwambaro ukica ivuga butumwa mbere yuko wewe urwica ko yabimeze mugwanye uruhande mubane n'abantu bose nimumara mu baberiki icitegererezo cyabizera kandi ngo cimirimo myiza